and we are on our way to the drop shop. Aprendo la cámara y a cagar de volada. Afloja la panza, es que tengo que salir en la cámara flaco. Estoy con el doctor, me duele el ano. ¿El ano? We're going to Reynosa with Chuy Ramirez, my homeboy David Zuniga from Zuniga Racing. These hoodies are now available. Old schooling. Boy, we got Apple Music, Spotify on the phone. Pero antes sí que no traigo cassette. Rolling Rod back with another episode, and we are on our way to the drop shop. We're actually heading there now because we got to pick up the giveaway. It's already dropped, it's already low. It's gonna look a lot better. The stance has to be on point. It's 5.7 now. They did drop the back 1 inch and the front like 3 inches or 2 inches, I think. Had the torsion keys and everything because it is a 4x4. So we're going there, but since we're already heading to Petey's, we decided to take Roadster. We're gonna get some wiring on the batteries on the back half. One of my tires, I think, has a nail because I'm losing air pressure. So we're gonna get the wheels checked out. We're gonna get the new wiring for the batteries because it does have a double battery in the back and a kill switch. And the other day when we were going to the show, it had no battery. We had a really hard time turning it on because it was the frame's on the ground and the batteries are tucked under the frame. Before, we did have the kill switch connected and the 2 auxiliary posts. So we're gonna get that wired up ahí, que le hagan esos detalles. And then we are gonna have to do exhaust on this truck because the exhaust is a little too loud. It's a little too loud. Fucking loud. You think it's gonna sound too bad on the clip? We'll see. So guys, stay tuned. We're gonna do that. You see, Chapa ya se va a enojar porque estoy poniendo mis jams, old school jams, ya sabes, se va a enojar Chapa. I don't know what this is. I don't know si es un CD. Es un CD, guys. Who uses a CD? Who uses a CD? Me, dog. Oh, mames. Everything's here. Old schooling. Boy, we got Apple Music, Spotify on the phone. Pero antes sí que no traigo cassette. And let them know about the hoodies. That's the new hoodies. Yeah, these are the hoodies, bro. Go on the website. These hoodies are now available. Every dollar you spend is 1 entry for the giveaway. So these are reflective, guys. When you get them, they do look black. They're black on black. But when the light hits them, they're gonna look reflective. Chameleon. Reflective color. Yeah. So these, every dollar you spend gets you 1 entry to the 4x4 giveaway, guys. And check it out after the new drop. What's gonna be the next upgrade? I don't know. What do you think? Should we take it to Houston to get a color match? Color match de una vez. All your Willwood parts right here. Yeah. ¡Contesta, mi rey! Sí. O sí, pues si acaso te las mando todas juntos, si acaso te mando las llantas, o si vienes, pues ¿Cómo que andas crudo? ¿Qué chingado? Hombre, ando bien mormado, güey, tengo chingaderas. Fíjate aquí lo que dice, mira, como... Quiero que sepan que Piri es un soñador, dice, mira. Follow your dreams. Eso, pinche madre, andas bien poeta de la madre tú. Para que veas, no cualquier cabrón. No, pinche cualquier madre. perro cabrón. Debe de ser compositor en vez de mecánico de suspensión. ¿Te le pongo lo de esos o qué? ¿Los cables? Los cables.
los postes, hay que conectar los postes de una vez. Y el kill switch. ¿Te acuerdas que lo pusimos? Sí lo pusimos, pero no lo conectamos. Pero hay que, no, sí los voy a conectar la primera vez. Ajá. Y luego los desconectantes cuando le íbamos a llevar a pintar. Pero hay que hacer ese jale. No de rezo porque cierre. Y luego las dos llantas estas, güey, se me van pasando. Esta y esta. Pues si quieres desmóntalas todas de una vez. Desmóntalas y chécalas, no van a traer un clavo o algo. Un clavo de chingo de billetes. Un clavo de billetes, bueno, fuera. Era bueno, eso Y de esta manera, güey, hay que, desde que la armamos, igual es que no manea todo completo el disco. Nada, está muy para abajo. Hay que levantarlo poquito. Alinearla un poquito la brake esa, porque todos los discos manejan completos. Nomás este no. Bueno, es que lo que pasa es que el disco está muy para adentro, hay que sacarlo un poquito. Claro. Y nomás eso. Ponte guapo. Qué guapo. ¿No tienes frío o qué? Estás enamorado, qué chingado. Mira, dijo que él. Alambrar ahí para que la podamos hacer con el kill switch, apagarla y prenderla. Y así cuando ocupe pasarle cable, pues nomás de los postes ahí. A este vato, pásale cable. Dile lo que le hiciste a la troca. ¿Qué le hice? ¿Qué le hiciste? Calentamos los resortes. Ah. Calentamos resortes, le sacaste el brillo a las muelles. Le sacamos brillo, se va como en Reynosa. Pues la bajamos un poquito más a la Blue. Enfrente le tuvimos que poner las keys para bajar y hacerle extend los brazos de arriba para que den la alineación perfecta. Y atrás le pusimos chacos, los drop chacos para que bajara. Aquí quedó como un 5.7. Un 5.7 nos quedó. Agarra tu hoodie, cuz. Mira. Arena. Para que andes bien acá, mira. Rolling rods. Neta. Con la luz brilla. ¿A poco sí? Sí, cuz. Diamantado. Brilla la chompa que no brilla la No, pues ya está. Déjame, la voy a llevar a hacer ese pedo y a ver qué show. ¿Me avisas para cuando vengo por la roja? Sí, mañana pasado te aviso. Mañana Para hacer eso. Ahí estamos. Let's go, chapa. Estamos cuz. Órale. Guys, we're back another day at the Rolling Rods headquarters, my house, obviously. The giveaway's here. Ya la lavamos Guillermo this morning. It's kind of cloudy, but we got to give it a wash. Se mira con madre, se mira perrón. Vamos a ir a subirla al expressway. We're gonna take some rolling videos, a little bit of clips for reels, for Instagram, for promotion. Guys, go ahead and get your hoodies. It's cold weather right now. Get your merch, get your caps, your shirts, everything is entries to this giveaway. We're gonna be running it for a while till we finish building it the way we want to. We're gonna probably change the wheels and a couple of details on the truck, probably add a system, stuff like that. But besides that, today we're gonna be going back to Piris. He called us, Roadster is done already, and we're gonna take it to Monito to get exhaust, because that truck doesn't even have an exhaust. Ever since it did the suspension, we never got back to it, we never had the time. Y ahorita vamos a ir con Monito que le ponga mofles, and then after that, this weekend, stay tuned. We're going to Houston. I believe we locked in another truck we just bought. Comment down below what you think it is. What do you think it's for? You think it's a race truck? You think it's a show truck or a burnout truck? Saturday, guys, we're getting into H-Town. Stay tuned for that vlog. MTC Beats. Alright, so Ramiro wants to do some donuts out here in middle of nowhere.
Vamos a ver qué rollo ahí anda el que. Let's go. A ver si puede, because I mean that truck is stock 5.3, 4.8, 5.3. Pero ya, vamos a ver qué rollo. Sí. Damn. We found another spot, dude. That's a good spot, no? Hell yeah. It's nice. Sí Está bueno para hacer... Se quemó, deja que le cuz. pongamos turbo, carnal. Vamos para Capilla a levantar la otra. Let's go, let's go. Hace tarde y se acaba el día. Maneja tú. Winter now. ¿Eh? Winter. I drive? Que tengo que manejar yo, güey. Ahora hasta eso, vato. Hasta eso, te dan órdenes aquí, ¿me entiendes? Manéjale tú a la verga. A ver si ya acabó Piri. Ponerle muffles con Monito Muffler Shop. The best of the best in Palm Butte, Texas. Show them Ponte the jacket. Súbete el car seat a la verga. No quiero que vayas ahí suelto. And guys, make sure to cop that merch. You know, reflective. Hell yeah. Show the back, show the back, show the back. Back. Live life full throttle. Yes, sir. Así andamos aquí por todos los barrios de El Valle. Te la quedó. No, no. Guys, make sure y'all go to the website. Don't forget, I just said it, I'll say it again. Let me show them Chapa the truck shirt. Let me show them this shit. Mira, raza. Chapa rocking the 18-wheeler. If y'all seen Rolling Rods, pull up with the 18-wheeler, Hustler, the last giveaway, Roadster. Guillermo has it too. We all rock this shirt all day, all day. Cáiganle para la página y agárrense la camisa esa o las hoodies. Andamos con la nueva merch. Yes, sir. Don't forget, guys. Vamos a hablar con Piri a ver si ya acabó esta madre. Pásale a la oficina. Señor. No, he's not here. I know. Pinche Damn. He's in the restroom though. De seguro, güey, de seguro. Guys, cada vez que vengo, neta, cada vez que vengo, este auto está cagando, siempre. All the fucking time he All comes, the he's time. taking shit. Caga como 17 veces al día. Oh, that protein. ¡Mire! Man, ahora qué es. Porque cada vez que llego, siento que cada vez que llego estás en el baño. Haz cuenta que sabes que voy a venir y al baño corres. Es que llegas a la hora que siempre. Oye, nomás hay que purgarle esta... Hace rato viniste y no estaba. Hace rato viniste y no estaba. Pero nomás prendo la cámara y a cagar de volada. Afloja la panza, es que tengo que salir en la cámara flaco. Tu pinche madre. Este vato y Chapa van al mismo gimnasio, güey, neta. Para que sepa la raza. Les falta un chingo, les falta ir un más seguido. Para que estén como yo, ¿verdad? Como Guillermo acá, macizo. Sí, bruto. Macizo. Me falta un chico y a ti, ¿cómo te va? No, pues yo, ¿me entiendes? Cuando eres natural en este pinche mundo no ocupas el gimnasio. Pero vamos a purgar este pedo y ya. Purgados necesitamos nosotros. A la purga que te tomas tú, necesito que le hagas a...
guys, so another reason we have been parked for so long, me and the boys took Christmas and New Year's off. We spent some family time since we had been up and down. And coming back into January, it's been raining, as y'all can see. It's been cloudy, it's been hella fucking windy. Freezing, fucking 30 degrees, 20 degrees we had here in the valley. Last week was all fucked up, so no hemos tenido chance de andar grabando. Pero make sure y'all like, follow, subscribe. Content is just gonna start getting better. You know, the weather should start clearing up. And we got a lot of shows to go to. Actually, we're going to Reynosa. I'm gonna drop the flyer right here. We're going to Reynosa with Big Ten. We're also going with Chuy Ramirez. Damn. Ahora desármala y pinta el chasis otra vez. So, we're going to Reynosa with Chuy Ramirez, my homeboy David Zuniga from Zuniga Racing. I believe On The Gas is coming too, and I don't know if Freddy's coming, because I saw Freddy's truck is in Reynosa, so he might be going to race, right? Maybe. Yeah. So guys, stay tuned for that, February the 4th. Also, our new buddy, Irwin, he has a car club in Reynosa, so he invited us all out there. Memo's Tunings, he's a shop here from Hidalgo. So it's gonna be badass. We're gonna go and have a good time. It's on the 4th of February, so it's on Sunday. You guys can see that vlog Monday the 5th. Hell yeah. But stay tuned for this, and then we're going to Houston on the weekend. Stay tuned for that truck. Yes, sir. We're gonna go do the exhaust right now. Ya te la acabas, Tito. Así deben de correr la troca, Tito. Ah, es que Piri dice que todos los que andan en los shows con las trocas levantadas así porque no lo saben manejar. Ya jaló todo lo de atrás. Andaba como una media pulgada este güey. Ya jaló. So, guys, esta troca cuando la fabricó Piri, atrás le hizo los switches como vieron en el otro video. This truck has a kill switch, and then it has, you know, for your batteries, because the batteries are tucked under the bed. So we got our 2 outlets here, we got the AccuAir, and then we got the kill switch right here. So you kill the switch, turn it on. When you're at home, póngale ese jale, raza, porque lo apagas, ¿tá, Piri? No se mueren tus pilas, se queda todo con madre. ¿Sabes? No, bueno, show that. Y luego, pues ya está, la suspensión. Now this truck is not done, guys. It's gonna get a brand new paint job, and they're gonna finish fabbing the inside of the box. But for that, we're looking in about 2 months. No se desesperen. No hacemos Bank of America aquí, andamos a pan y agua también. No crean que todos tienen dinero para andar tire y tire, calmado. Así es. Vamos a ir calmados paso a paso para poder terminar la red. Vamos a darle para acá. Monito, ir a ponerle muebles. Por fin, gracias a Dios le van a poner muebles a esta madre, porque si no, no pueden ni platicar en esta troca. Tienes como 1 año y medio que la acabó Piri y nunca te tuve chance de llevarla a poner muebles. We're going over there now. So, te voy a tener. Thank you por todo. Big dog. Ya está. Ahí te vieron el gym, kid. ¿Cuándo? Vamos a ir. Ya van pinches faltas que te hemos puesto. Se siente bien suave, la dejó bien suavecita la manera. Ah, perro, mira. Parece que llegué el puro clavo, güey. Con la mañana le hablas bonito. No nada, ando con madre. Mira, vas a boxear con Canelo, qué chingado. Yo voy al gimnasio, güey. ¿Tú también? Pero una vez al año nomás. En la mañana le hablas bonito y me contesta. No, estoy con el doctor, me duele el ano. ¿El ano? El anillo. Ah, el anillo. Este güey es casado, ¿me entiendes? No le dejan que se lo I'm quiten. married, pero no se nota porque es negro también. So, guys, aquí estamos con el monito en Palmview. Gracias por venir. Lo mejor de lo mejor, ya saben. Vamos a ponerle muchas gracias. muffles a la pinche Roadster ahorita. Se nos cayó el anuncio, nos voló la tempestad, pero ya lo mandamos traer. No mames, se quebró ahora. Se quebró.
Güey, hace como 3 días estaba bien gacho el aire, ¿verdad? Pero gracias a Dios había garantía, tenemos la aseguranza del anuncio del cliente y ya no. A esta me le pusiste mofles hace como 7 años. Sí. También tiene garantía de Sí. por vida y viene con mofles nuevos. Cada Si vez usted que me trae su recibo, aquí le damos su garantía. traigo tu recibo. Por si no lo traes, te doy uno. Guys, para que les digo, por eso les digo que nos habíamos parqueado, porque está bien feo el pinche clima aquí en el valle, había todo de la chingada, por eso no hemos grabado, por eso no he podido dar un paso para adelante, porque damos 2 para atrás, ¿verdad? Nosotros aquí somos lagartijos, 100 grados para arriba para poder andar a gusto. Con 90 ya traemos chamarra, como Sí. este. Al chile, get your merch, ya saben, Get your ¿verdad? merch. Ya Vámonos. saben. A huevo. Ahorita la vamos a subir a ver cómo va a quedar el pedo aquí. Let's go. A ver, mi rey de Monterrey. Mira, mono, el pedo es que aquí podemos cortar más Ok. cerquitas para que el mofle te quede aquí por aquí. Pero pues trae bolsas la troca, güey. Se levanta para arriba. ¿Y para dónde la quieres aventar? Pues la única va a ser nomás sacar unas 2 colitas así para abajo. Yo quisiera verla sacado para afuera, la cola, para que se oiga para afuera el rumbido. Ok. Pero ¿para dónde verga lo saco? Aquí la cuestión es de que esta se mueve con el chasis. Y esto es lo que... Abajo. esto- El diferencial y el barra. el diferencial y esta barra nunca van a bajar. Los que bajan y suben son estos. Chasis. Estos todo el tiempo están en su nivel, Sí, igual. ¿Entiendes? Entonces aquí lo que podemos hacer es, hay manera de que la levantes. Si tú la levantas, yo aquí checo el rango, qué tanto es lo que levanta la pipa de aquí para acá y qué tanto es la que lo puedo bajar aquí. Pero ¿para dónde lo vamos a sacar el mofle? Para que la pases por aquí, por abajo, para allá. Para allá o para allá o para donde te lugar. Pero cuando levante... Por eso quiero ver qué tan levantada está. Pero súbete, Guillermo. Mira, vamos a decir, espérame, aguántame tantito. Deja traerme mis armas. Armas el viejo, porque va a ser un pinche enjambre aquí ahorita. El tanque no lo hemos raspado tanto, lo bueno. I would love to come back here. Afuera. Yeah. So it would be a lot smoother when you're driving. I love. Pinches inventos del mono. Ok, para abajo. Esto es lo más abajo que podemos dejar la pipa, güey. Ok. ¿Está bien? Pasándola por aquí. Sí. Y luego aquí, el mofle va a ir allá. Aquí ya nomás sacamos una colita para acá. Ok, ¡para! Sácala. El peor es que si nos pegamos mucho va a derretir aquí. No. Tenemos que quedarnos un poquito lejos. Así, una ahí, una aquí. Y aquí vas a hacer la Y. Allá vamos a ver. Está bien grande esa mamada, ¿no? Bueno, mira. Aquí está la selección de muebles que tengo. Aquí está la selección de muebles que tengo. Parecen bombas y boinas. Magna Flow, Carbon, Corsa, Magna Flow de 14 pulgadas y Borla de 3 pulgadas. Tengo el Flow Master y el Flow FX. Te voy a hacer todo, te voy a calar todos los muebles para que los oigas y ya tú me dices. Este parece un boiler, güey, de mi casa. Este es un mueble callado. Porque ya está viejito que no tiene mucho ruido uno de estos. Así es, Cali. Pero si estás chamaco, o sea, strong, fuerte, De este tamaño tengo los eso hace huevos, un digo. chingo de ruido. Oye, Fernando, para que la Préndela, Guillermo. Y luego, préndela, Guillermo. ¡Préndela!
No escucha. Bueno, se decidió Ramiro por el Flow FX. Flow FX, está la verga, pero se ve con madre. Sabe mejor que el Corsa. El Corsa se oye bien calladito, ¿no? Sí. Se oye sí, para que se vea poquito el árbol. Ya tanto. Acabo de este, acabo de batar acá afuera, güey. este, la pipa. Con los 12 que se da. Para que no esté tan pegado aquí porque lo chitarra la verga. Te lo voy a bajar este. Una media pulgadita. ¿Qué onda, What's happening? Ah, la verga es la ruta, ¿no? Sí. No le puse atención. Sí, pues le está dando el examen. Me gustó ese, ¿verdad? No, ese que El que está puesto. Ese, ya. soy Raspberry Nice. Le voy a sacar las colas para acá afuera como quiera. Caídas. Acá atrás. Deja tu el tierral, pero. No, pero van a estar en ángulo para acá. ¿Qué onda? ¿Qué vas a hacer con la madre esa? Grabar. A grabar. Ahí va a quedar. Espera, que déjame ver de este lado. Échale un poquito más. De este lado atrás. Espérate, espérate. This is really fucking complicated, guys. It's so fucking hard to get it perfect because we're doing dual exits. And to get them identical, real symmetrical is really fucking difficult. Pinche boxeo internacional aquí, volar. No, si no, le bailamos break dance. Guys, el mono iba a ser más alto, pero su papá le falló un poquito. Este es hermano del mono. Son igualitos, igualitos. Sigan esta página que está aquí. Get your merch, aquí estamos los hoodies, ahorita que está frío. Vénganse para acá con el mono, pónganle poco a su troca. That's the end of the vlog. We got the exhaust on Roadster finally. Up next, stay tuned, like, follow, subscribe. Thank you for watching. Saludos a todos los fans.